Өзінің сиқырлы хауасы менен, жүрекке жағымы наласы менен, ашқылар дәртіне давасы менен, сезімді тербеткен ұстаз қосықшы. Оралбай Қалбаев менен бірге, тек қана бір күн, 21-ші июн күні, Алион Медиаком YouTube каналымызда, және де Атыво телеканалында, тікелей эфир арқалы онлайн концерт бағдарламасы. Мархамат, өткеріп жіберме. Сіз сүйген қосықлар, жалы хауасы. Анашым жаршадың ба, мен үшін күн